Israelikkut Egyptenimi amerliartoqaat. Faraoli nutaaq Josefimik ilisimanninngitsoq ernumalerpoq. Faraop innuttani oqarfigai: Israelikkut uatsinnit amerlanerulerput. Sila tusaartariaqalerpugut. Sorsulissaguttami akeqqatsinnut ilanngutseqatarsinnaapput. Israelikkullu inussiaataalerput. Inussiaatit naalagaasa erloqisippaat Israelikkormiulli amerliartorsinnarput. Faraop Israelikkut ernisussiortut oqarfigai: Israelikkut ernertaavit toquttassavasi, panissaavili naamik. Israelikkut ilaat ernertaarami qaammatit pingasut isertuuppaa. Taava erni kooriliaminut ikivaa kuussuullu sinaanut pisillugu. Faraop pania kuussuarmut uffariartorami koori takuaa mapperlugulu. Naalungiarsuk nalligitsaappaa oqarporlu: Tassa hebræerit ernerisa ilaat. Ernersiartaaraa Mosesimik atserpaa isumaqarpoq imermik qaqitaq. Mosesi Egyptenimit kunngikkormiutut kingornussisussanngorpoq. Mosesi perorami ilaquttani unnissusiatut sulisut ornippai. Takuaa Egyptenimiup hebræerit ilaat unataraa. Eqqani inoqanngimmat unataasoq toquppaa timaalu toqqorlugu. Kunngip Mosesip toqutsisimanera paasivaa Mosesilu Midianimut Farao toqutsivaa. Ukiut 40 qaangiupput. Guutip Israelikkut naalliullutik nimaarnerat tusaavaa. Aaperaamullu neriorsuutini eqquutsinnialerpaa. Mosesi savanik paarsitillugu Naalakkap inngiliata innermit kakillarnaqutit akornanniittumit saqqummerfigaa. Ikumasoq nungukkiartunngilaq. Mosesi oqarpoq: Orpigaq misissortariaqarpara. Tikikkamiuk Guutip suaarpaa: Mosesi, Mosesi! Akivaa: Tassaavunga. Guuti oqarpoq: Qanillinerunak, tassaammat nuna illernartoq. Uanga tassaavunga ataatavit Guutia, Aaperaap, Iisaap, Jaakup Guutiat. Mosesip annilaangalerluni kiinni asserpaa. Naalagaq oqarpoq: Innuttama Egyptenimi naalliunnerat takusimavara. Egyptenimiut assaannit aniguisikkiartussavakka nunamullu ajunngitsumut majuartillugit. Faraomut aallassaatit innuttakka Israelikkut Egyptenimit aniguisikkiartortillugit. Akivaa: Kinaagama aallartinniarpinga innuttatit aniguisikkiartortillugit? Israelikkunnut oqaruma: Ataatassi Guutiata aallartippaanga oqarpata qanoq ateqarpa, qanoq akissavakka? Guutip akivaa: Tassaavunga uangaasoq, oqassaatit: Uangaasup aallartippaanga. Mosesi Naalakkamut oqarpoq: Naalagaq, oqallorissuunngilanga oqalunniarneq eqarisarakku. Akivaali kia inuit qaneqartippai? Aallarit, angajut Aaroni oqallorissuuvoq, oqaluttorissavat, iliuusissassinnik paasitissavassi. Faraop saani tupinnartuliortissavakkit, uummataali manngertigissavara Israelikkut aallaqqussanngilaat. Farao oqarfigiuk: Naalagaq oqarpoq: Israeli erneqqaarivara, aallartiguk kiffartuutissavaanga, aallaqqunngikkukkit erneqqaatit toqussavara. Mosesi Aaronilu Faraomukarput imalu oqarfigalugu: Naalagaq oqarpoq: Innuttakka aallarlit. Akivai: Naalagaq kinaammat naalassavara? Taanna naluara Israelikkut aallarnavianngillat. Mosesi Guutimut oqarpoq: Naalagaq, sooq aallartippinga? Naalallutik Faraomukarpunga, innuttatilli aniguinngillat. Akivaa: Tassaavunga Naalagaq, Guuti ajugaqanngitsoq, Abrahamimut saqqummerpunga. Guuti annaassisuunini takutinniarlugu nassuiaavoq: Egyptenimiunuttaaq paasitissavaa pinngortitat pinnagit pinngortitsisoq ataqqisussaagaat. Guutip Mosesi Aaronilu oqarfigai: Faraomukaritsi, ajaappiaq ernit qulaannut isatsissiuk. Mosesip Aaronillu Guuti naalallugu kuup anaavaat imerlu aanngorpoq. Aalisakkat toqorarput, kuuk tippappoq, Egyptenimiullu imiutiminnik imersinnaanngillat. Guutip Mosesi oqarfigaa: Faraomut oqarit: Naalagaq oqarpoq: Innuttakka aallarlit, kiffartuutissammannga, aallaqqunngikkukkit nunat naqatsinik ulikkaassaaq. Farao itigartippai. Egypteni naqatsinik ulikkaarpoq. Inuit illuini, siniffiini igaffiinilu naqatsinik ulikkaarpoq. Farao Moses Aaronilu oqarfigai: Naalakkamut qinnutsigut naqatsit peqqullugit, taava aallartissavakka. Naqatsit peerummata Guutip oqarneratut Farao uummatini manngertippaa. Guutip perluit nalliutippai. Farao naalliulluni Guutimut peerutseqqusarpai. Peerukkaangatali Israelikkut aallaqquneq ajorpai. Guutip pujoralaat kumanngortippai, taakkulu inunnut uumasunullu tikiussorput. Angakkut Faraomut oqarput: Tassa Guutip piliaa. Kingorna Guutip niviukkat Faraomukartippai. Guutip Egyptenimiut nersutaataat napparlutik toqorartippai, Israelikkulli nersutaataat sunagit. Taava Mosesip Farao saanerpaaq silaannarmut naloriuppaa inuit nersutaatillu ajualersillugit. Guuti oqarpoq sualungaartumik nataqqornartitsiniarluni. Guutimut uppertut kiffat nersutaatillu isersimatippaat. Guutimulli uppinngitsut kiffatik nersutaatitillu Narsamiitippaat. Taava nataqqornat innerlu Narsaammut toqarput, kiffat uumasut naatitallu toqorarlugit. Goshenimi Israelikkut najugaanni kisimi nataqqornanngilaq. Guutip pillertat Egyptenimut pisippai. Nuna tamaat qallerpaat taartuinnanngorlugu naasut nataqqornareernerani sinneruttut tamaasa nunguppaat. Taava Guutip taarnersuaqalersippaa, ulluni pingasuni Egyptenimi taarpoq. Inuit takusaqarsinnaannginnamik susinnaanngillat. Israelikkulli najugaanni qaamaannarpoq. Farao aallartikkumanngilai. Mosesimut oqarpoq: Kingorna uannut takuteqqikkaluaruit toqutaassaatit. Mosesip akivaa: Aap, ilinnut takkuteqqinngisaannassaanga. Guutip Mosesi oqarfigaa: Suli perluk ataaseq nalliutitissavara. Tamatuma kingorna aallarnissarsi akueriumaarpaa. Egyptenimi angajulliliat tamarmik toqorassapput, Faraop angajulliliaaniit inussiap angajulliliaanut. Egyptenimilu nalissaqanngitsumik kappialanersuaqassaaq. Israelikkut ima oqarfigissavatit: Inooqatigiiaarlusi savaaraq innarluuteqanngitsoq immikkoortissiuk. Ullut sisamaanni tamassi immikkoortitasi toqussavasi. Isoppimik tigusissaasi savaaqqap aavanut misussiit aallu matserfiup qulaanut sinaanullu tarnullugu. Ullaanngortinnagu illussinnit anisoqassanngilaq. Savap neqaa siataq unnuakkut nerisiuk, saarni nallussanngilasi. Seernaqanngimillu iffiartussaasi, tassa qaangiiffik. Egyptenimiut inuisa uumasuutaasalu angajulliliaat toqussavakka. Taakkua Guuti tamaasa eqqartuutissavakka. Tassaavunga Naalagaq. Aak illuni suni najugaqarnissinnut nalunaarutaassaaq. Aak takugaangakku qaangiinnartassavassi. Aseroriartortumik eqqorneqassanngilasi. Ukiut tamaasa timmiusap seernarsaateqanngitsup ullua nalliussissavarsi. Tassaavoq Naalakkap qaangiiffia. Israelikkut Guutip Mosesi Aaronilu aqqutigalugit peqqussutaa malippaat. Unnuarummat pivoq. Naalakkap Egyptenimiut nersutaataasalu angajulliliaat toqoqarpai. Kunngersuup Faraup angajulliliaaniit parnaarussap angajulliliaanut. Egyptenimiut tamarmik makipput, nunami tamarmi illut tamarmik toqusortaqarmata kappialernersuaqalerput. Matut aammik taninneqarsimasut iluaniittut annapput. Unnuakkut Faraup Mosesi oqarfigaa: Israelikkut aallaritsi, piumasassitut Naalagaq Guutisiorfigiartorsiuk. Egyptenimiullu Israelikkut tuavisaarpaat aallarasuaqqullugit ima oqaramik: Aallanngikkussi tamatta toqoqinaagut. Aallaqqungaaramikkit kuultinik sølvinillu tunivaat. Taava Israelikkut millioniliullutik uumasuutinillu aallarput. Soorlu Guuti Aperamut oqartoq, kinguaariit sisamassaanni inussiaataareerlutik pisuujullutik aniuipput. Israelikkut Guutip angajulliliaminik taasai inoqajuitsup killinganut aallarput. Guutip Mosesi oqarfigaa: Erniinnaq Faraup Israelikkut inoqajuitsumi qimaariarfissaarussorissavai. Faraup uummataa manngertissavara malersussavaasilu. Uangali Naalakkatut ataqqineqassaanga. Taama pisoqarpoq. Faraukkut isumartik allanngortippaat oqaramik: Sooq Israelikkut aallaqquagut? Faraup qamutaatini, hiistersuutini, sakkutoorpassuaatinilu ilagalugit Israelikkut malersulerpai, anguaallu immap aappalaartup killingani tammaartut. Takugamikku malersorneqarlutik ersingaalerput Guutilu torlorfigaat. Mosesip oqarfigai: Ersinasi! Unillusi Guutip annaassinera isiginnaaginnarsiuk. Egyptenimiut takoqqissanngilasi, Naalagaq illersorlusi sorsukkumaarmat. Naalakkap Mosesi oqarfigaa: Ajaappissat qullarlugu imaq amissaartigu. Israelikkut immap qeqqagut nunakkut panertukkut ingerlassammata. Mosesi assani immap qulaagut isatsimmagu Naalakkap assarnersuakkut ernit avissaartippai. Imaq iikkatut marluttut ilivoq, Israelikkullu qeqqatigut iikkat akornisigut ingerlapput. Egyptenimiut hiistiisa qamutaasalu immap qeqqagut Israelikkut malersorpaat. Naalakkap Egyptenimiut paatsiveerutsippai, qamutaasa assakaasui kalagartippai ingerlajunnaartillugit. Oqarpullu: Naa qimaasa Naalagaaq Israelikkut pillugit sorsuppoq. Guutip Mosesi oqarfigaa assat immap qulaagut qullaruk taamaaliormat imaq inigigaluaminut uterpoq. Egyptenimiut imarmik qimaariaraluarput Naalakkalli ajugaaffigai immap sakkutuut atortugulu qallerpai tamarmik piuneerussaapput. Israelikkulli immap qeqqatigut nunakkut panertukkut ingerlareerput. Israelikkut Naalakkap tupinnartuliornera takugamikku tupigusupput. Naalagarlu mianerilerpaat upperaallu Naalagaq kiffaalu Mosesi. Israelikkulli erniinnaq Mosesimut naammagittaalliulerput. Maanga pitippatsigut qilalluta perlerlutalu toqoqqulluta. Naalakkap isumassorpai imermillu tunillugit. Guuti oqarpoq: Ullut tamaasa iffiartugassassinnik qilammit nakkaatitsiassaanga, iffiat mannami taavaat inoqajuitsumi qaqqap eqqaani tammaarput. Qaqqami innaallanneqarpoq issoqqamik nuiaqarluni. Nipituumik qarlortarpaluttoqarmat inuit sajulerput. Naalagaq innermiilluni qaqqamut aqqarmat qaqqaq sajulerpoq. Guutip Mosesi qaqqamukaq quaa imalu oqarfigalugu: Tassaavunga Naalagaq Guutit Egyptenimi inussiaataanermit aniguisitsisit. Guutip inatsisit qulit oqaatigai ujaqqanullu allallugit. Allanik guuteqassanngilatit. Guutiliat guutisiorfigissanngilatit. Naalakkap aqqa atornerlussanngilat. Ulloq qasuersaarfik illernartiguk. Angajoqqaatit ataqqikkit. Toqutseqinak. Allasiussanngilatit. Tilleqinak. Allat pillugit sallussanngilatit. Tullivit illua nulia pigisaaluunniit pileritsaatissanngillat. Guutip illernassutsi inatsisitigut takutippaa, unioqqutitsisuttaaq susarnissaat oqaatigaa. Guuti oqarpoq: Issumik uannut pilliiviliussaatit, tassani pilliissaatit taava pilluaqqussavassi. Aak ajortissinnik matusissaaq isumakkeerfigissavassilu. Ukiut 40 juutit, tassa Israelikkut, inoqajuitsumeereerlutik nuna Kanaani iserfigaat. Ajoraluartumik Kanaanimiut Guuti ataqqinngilaat Israelikkullu sorsuffigaat. Guutilli illersorpai nunamut neriorsuutigineqartumut nunasseqqipput. Guutip palasit pilliisussat unnersiutiginnittussallu ivertippai. Ukiumut ataasiaannarluni palasiuneq kisimi inuit sinnerlugit saagorsuup tunuanut Guuti sassarfigisarpaa. Guutip inuit profeetikkut oqaluuttarpai.